Bien le bonjour les gens. Donc Ronflex est un sauvage dès à présent. Donc petit somme avec Ronflex. Comme on est dans la journée du sommeil, ça plante. Donc comme on est dans la journée du sommeil, les Ronflex sont mis à l'honneur, bien sûr. Mais que quelques jours, bien sûr. Donc, on a du Ronflex en sauvage avec l'attaque chargée bâillement. C'est ça. Donc, l'attaque bâillement sur les Ronflex qu'on peut trouver en sauvage. Les Ronflex sont à plat comme dans Pokémon Let's Go. Donc, au sud de l'avant-ville et à l'est de Parmanie, de Carmin-sur-Mer, pardon. Il y a un Ronflex qui est couché sur le sol. Et quand on l'attrape sur Pokémon Go, c'est super parce qu'il est couché sur le sol. Et donc, on doit le combattre normalement sur Let's Go. Mais sur Pokémon Go, on fait que le capturer. Voilà. Donc, tous les Ronflex sont allongés. Et quand on le capture, on doit mettre dans la troisième boule. Il va rentrer seulement. C'est seulement dans la troisième boule. Donc du mercredi, donc d'hier au lundi 3 juin. Donc il y aura des Ronflex en sauvage. Mais quand on l'aura capturé, il sera debout. Ne vous inquiétez pas. Et bâillement pour les Ronflex attrapés. La sieste est finie, l'aventure vous attend. Bien sûr. Pourquoi je fais ce let's play là? Parce que tout le monde sait tout ça. Mais Pokémon Go a fait 32 vues sur ma chaîne que presque personne ne connaît encore. Et là, si ça fait 30 vues, peut-être que les gens ils vont se dire « Ah, lui, il fait des news sur Pogo. » Même si, voilà, les Ronflex, on peut les voir en sauvage. Il n'y en a pas, là. Non, il n'y en a pas. Il n'y en a pas juste ici. Donc, les Ronflex sont en sauvage. Je vous dis juste l'info. L'attaque bâillement qui est dedans, qui est dessus, peut-être sur Discord. Il y a peut-être quelque chose en plus. Parce que voilà, je crois que j'ai tout dit. Donc il y a plein Ronflex, donc image. Les Ronflex sont comme ça dans Pokémon Go. On a bien compris. Faire événement du moment. Donc aussi, mais allez sur Discord parce que notre Discord. Ah oui. Notre Célian Chani, si vous l'avez pas encore. Il est comme ça. Bon, déjà, mais là, il est très beau. Je
dois avouer, il est très beau. Le Ronflex en sauvage. Bon, non, pas. Donc, jusqu'à lundi 22h. C'est seulement ça. Donc, Ronflex de mardi 22h jusqu'à lundi 22h. Donc, profitez-en tant qu'ils sont là. Peut-être que demain, samedi, je vais faire une vidéo Pokémon Go. Je suis pas encore très sûre. Mais merci à tous de regarder ces vidéos. C'est pour ça que je vais faire ça. Donc Pokémon Go, en fait, si vous voulez voir l'équipe. Voilà, donc Pokémon Go m'a fait plein de vues, donc voilà. J'espère que ça va encore être le cas. Dites-moi en commentaire, bien sûr, si vous avez attrapé des Ronflex, si bien sûr vous en avez attrapé en one shot, parce que normalement ils sont pas possibles en one shot, donc peut-être qu'il y aurait un bug de Niantic, donc on ne sait pas. Il n'y a pas de Ronflex, non. Faites 4. Ok. Merci d'avoir regardé cette vidéo. Laissez un pouce bleu si vous avez bien aimé. Abonnez-vous à ma chaîne si ce n'est pas encore fait. Allez, ciao.